kubwatikana no korariwa kwa beto korariwa no muraiwense ya Kenya musike urumwiga Kenyatta ase ogokeya rigori ryobosibwo koruga korwa chiringi 230 goika chiringi 100 nigo bono abakenya babeire bakogokera egetambukire ekyo amenyi korwa ase county ya Kisii nigo babeire bakure birengerero byabo kubwatikana no gokea kwerigori eyo na mono naraya yabaganiti achikokorekana ase amatukare bosio anenekero bochoryo bonene bwo mwako yiga bwabeire bokoera muri keito Josephat Amisi na bakonyora chingaki na gusanga negatia bamenyi korwa ase county ya Kisii na gutwariganira roboti rwa senchira y'ubwime yabo mogoko monene anene guchesa bamenyi be county ya Kisii aya magega yerigori ryobosibwo koruga korwa ase chishiringi 200 gwikira 100 abange ba abagori abanyara ko bagwesokia ase chiduka obugatagati bwo muchobosongo nigo bagokera nabo igo gwakere serikali ngambie mono ase libagiriria bene banyare ko bakwira na kwenekia buna obosio bwanyare ko boko gwarigori shiringi 100 ono kagere na bana ngo kamaje bari kuja serikali nyinjara yawe ana bose basi ya chega sija kwerigori ryobosibwo koruga nigo bwakire magaya abakenya banga gwesokia na kuyerere serikali awaza banyeganirie nyara ko bekogweria rigori ryebinto ebiko nyara ko bikotumeka lituko asalituko gati yabo amabuta yechinyeni nonye aria yechigari Korwa Ndizi TV Ritherane Josephat Amisi.